Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün sizlerle Mobile Legends oynayacağız. İlk videom olacak bu. Sizlerin desteğine ihtiyacım var, görüşlerine ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, desteklemeyi, yorumlarınızla yanımda olduğunuzu bildirmeyi unutmayın. Sizlerin teveccühüne sığınıyorum. Bugün inşallah güzel bir video olacak hep beraber. İnanıyorum buna. Birbirimize güzel bilgiler aktarabileceğimize inanıyorum. Normalde orijinal hesabım budur. Şanlı Efsane 38 Yıldız'da ekleyebilirsiniz. Oyun atmak isterseniz, dilerseniz. Şayet henüz ilk videomuz. İleride VS'lerimiz olacak. Ödüllü yarışmalarımız olacak. Bunları düzenleyeceğiz. Saber orman gitmek istiyorum. Saber main. Salar mısın arkadaşım? Please. İnşallah salarsa güzel bir saber oynamayı düşünüyoruz. Pek salacak gibi durmuyor ama. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşım. Orman gideceğiz. Büyü tercihimiz intikamdan yana olacak. Hasar orman ekipman şemasında hasar ormanı seçiyorum. Özellikle şu Raptor palası benim çok işime yarıyor. Hem early game'de hem late game'de aşırı işime yarıyor. Pasifi sayesinde hem seri bir şekilde camp dönebiliyorum. Canavarlara %30 saldırı hasar veriyor ekstra. Hem ekstra deneyim kazanıp daha fazla level alabiliyorum. Hem de pasifi o kadar güzel ki arkadaşlar. 35 saldırı kendisinde var. 10 orman canavarından toplamda 60 saldırı kalıcı fiziksel hasar ediniyorsunuz. Bu da size late game'de yaklaşık olarak 700-720 lik bir rakam AD fiziksel hasara ulaştırıyor. Yani hard bir damage'iniz oluyor. Ama fiziksel ve suikastçı olduğunuz için birazcık beleşçi olmanız lazım açıkçası. Kovalamanız lazım. Lane takiplerini yapmanız lazım. Çok önemli çünkü suikastçısınız. Orman dönüyorsunuz. Hemen hemen her lane'e yetişmeniz lazım. Mid'de 2 kişi oynuyorlar galiba. Mantığımı da anlatayım. Genelde Blue'dan başlayıp campleri temizleyip diğer insanlar, diğer oyuncular 3 levelken ben 4 level oluyorum. Bu benim işime çok yarıyor çünkü sütunu olan, özellikle sütunu olan bir lane'e gittiğim zaman erken safhada bir first blood almamı sağlıyor. Onun için tavsiye ediyorum. Güzel bir şekilde aldık. Evet. Mid'de 2 kişi oynuyorlar galiba. Karşımızda kırılgan hero'lar var genelde. Bizim takımımızın olduğu gibi. Pek tank tercihi yapmıyorlar. Mobile Legends'ta anladığım kadarıyla, oynadığım kadarıyla. Genelde çift AD carry mantığı var. Nedendir bilinmez. Oynayan arkadaşlarımız bundan müzdariplerdir, biliyorlardır. Tanksızlığın acısını çok çekmiş olanlar vardır aramızda. Ama en azından şanslıyız karşı takımda kırılgan olduğu için. Evet. Bu bizim için çok iyi oldu. Şimdi bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Biraz yemlemek istiyorum. Evet, çok güzel. Arkadaşım 3 levelde XP ne desek ona. XP barını yanında görüyorsunuz zaten. Dolacağını bekledim. Dolmasını bekledim daha doğrusu. Güzel bir first blood aldık. Nanamızı bir ziyaret edelim. Eğer ki oyunun erken safhalarında çok böyle öndeyseniz bir kartopu etkisi yapabilirsiniz. Bunu lehinize çevirebilirsiniz.
Çok güzel. Kartopu etkisiyle bu oyunu lehinize döndürebilirsiniz. Ama eğer ki baktığınız takımınız eziliyor ve siz de lane'de birazcık zorlanıyorsunuz. Mümkün mertebe safe kalın. Farm odaklı oynayın. Zaten oyunun ilerleyen safhalarında şunu göreceksiniz. Bu oyunda kill almanın da çok önemli bir şey olmadığını, önemli olan esas şeyin farm olduğunu öğreneceksiniz. Çünkü gerçekten hani 10 kill almanız da çok mühim değil açıkçası. Şu altın oranını göstereyim. Bir şey sağlamadıkça pek de bir işinize yaramayacak açıkçası. Alpa biraz oradan yaklaşıyor galiba. Alp'e hemen ulti atması için bir şey oluşturuyoruz ve çok güzel. Evet. Güzel bir takım kompozisyonu yaptık. Aşağıda Alpa'mız burada. Evet. Kaplumbağamıza yardım edebilir misiniz? Etmeyeceksiniz. Pekala. Yukarıya bir gidelim. Bir uğrayalım yukarıya. Yavaşlatması beni sıkıntı yarattı. Orada hata yaptık aslında. E'mizi şu noktada kullanarak hata yaptık. Olsun. Şu an çok iyi durumdayız. Red'imizi alıp oradan Mia'ya gidebiliriz diyecektim ama umarım base atmazsın. Atmayacak gibi de duruyorsun. Oradan bir free çıkartabilir miyiz? Çıkartabiliriz, evet. Çok güzel oldu bu. O arkadaşımızı alacağız. Yalnız midimizi yarıyorlar. Mid lane pushlamak lazım. Şurada bir base atalım. Görmediler bizi. Çok güzel. Şimdi orman eşyasını çıktıktan sonra lane'lere yönelip aslında unutmamanız lazım. Mümkün mertebe orman kemplerini seri bir şekilde kesmeniz lazım. Uzandığım için biraz joystick'te sorun yaşıyorum maalesef. Oyun içi duraklamalar için özür dilerim. Mid kulesini düşürürsek bizim için çok iyi olacak. Of. Kulemiz bize çalışıyormuş. Orada bir hareketlilik var sanki. Çok güzel. Onlar oraya alacaktır diye tahmin ediyorum. Onun için mid'e yöneleceğim ama orada gene bir hareketlilik olacak. Beklediğim hasarı vermediler.
Çok güzel. Yani şu an durumumuz çok iyi. 5-1-6 oynuyoruz ama bu durumu lehine çevirebilirler. Çünkü karşıdaki takım kompozisyonu gerçekten baktığınız zaman tamam çok kırılgan ama çok da iyi bir ani hasar potansiyeline sahipler. Hani bir anda böyle bir heyecana kapılıp ben 5'e 1 gidiyorum deyip aralarına dalarsak büyük ihtimalle cenazemizi çıkartırlar oradan. Onun için mümkün mertebe ne yapıyoruz? Safe kalmaya çalışıyoruz. Nanamız oradaydı. Acaba base atmış mıdır? En azından bir kill çıkartalım oradan. Başka türlü kurtuluşumuz olmayacak çünkü. Aslında onu da alabilirdi ama neyse. Şu an durum bayağı iyi gözüküyor. Karina'mız birazcık free kesici çıktı. Bayağı kesici. Karina'nın mantığı gerçi o. Yani mümkün olduğunca arkada durup az demek yiyip canları azalan düşmanlara, rakiplere kan kusturmak. Ve bunu arkadaşımız çok güzel yapıyor. Şu an canı az olduğu için büyük ihtimalle ona geliyorlar. Önüne çıkacaklar. Ve evet, arkadaşımızı korumak isterken Nana'nın hain pususuna yakalandık. Göz göre göre intihar ettik diyebiliriz. Şu an takım dağıldı. Farkındasınız zaten bunun. Bir an önce toplamamız lazım. Şuraya mümkün mertebe yardım edebilirseniz çok memnun oluruz. Adamlar sürekli kule açıyor. Bizimkiler ne yazık ki boş lane'lerde farm yapıyorlar. Pek bir işe yaradıkları söylenemez. Yani boş lane'de farm yapmanın bir manası yok açıkçası. Ama işte anlatamıyorsun. Şu arkadaşı kimse vurmuyor mu? Ultimizi beklettim. Almak için. Bana geliyorlar galiba. Bilerek hasar vurdurttum. Clint bana doğru geliyor. Çok joystickle dondum. Doğrulsam daha iyi olacak sanırım. Takıma yazalım. Güzel baitledi beni. Nana gerçekten çok işe yarıyor. Ciddi manada. Bizim arkadaşlarımız neler yapıyorlar? Ya şu an durum olarak iyiyiz. İyiyiz ama çok fazla şeye yakalanıyoruz. Teke tek yakalanıyoruz. Özellikle şu an hasar potansiyeli olan Karina'nın sürekli lane safhasında ayrı gittirmiyor olması bizim için çok fazla sıkıntı yaratıyor.
Evet, güzel bir asist pasladık. Takip çok önemli burada yani. Takip etmeniz. Adamınızın nerede olduğu, nereye geleceği. Şu an ben bir solo baron deneyeceğim. Büyük ihtimalle de alacağım zaten. Baron ulti atman ne kadar saçma bir olay arkadaşım. Ciddi manada çok saçma bir olay değil mi ya Baron ulti atman? Orada beni hayvana çevirseydi direkt ölmüştüm. Direkt yani. Hiç kurtulma şansım yoktu. Şunu bir an önce alıp çıkmamız lazım. Evet, şöyle arkada duralım. Fazla hasar yememeye dikkat edeceğiz çünkü. Biraz yemleyebilirsek eğer o adamı alabiliriz diye düşünüyorum. Ulti basması kötü oldu. Lale'ye güvendim orada da. Ulti basması çok kötü oldu benim için. Gol 1'e 5 gidiyor ama güzel hasar bırakıyor pasif sayesinde. Ama bir tıkanma var. Adamlar çünkü sürekli birlikte geziyorlar. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir kısır döngüye giriyorsunuz. Zamanla öyle düşünün. Yani sürekli TF alıyoruz falan, tamam iyi güzel de bir süre sonra alamamaya başlayacaksınız. Şu anda da onu yaşıyoruz. Çünkü çok fazla beklettik. Gerçekten o adama tek atamadıysam zaten yalan olduk demektir. Yani 0.2 salise gibi bir salisede bana Alpa'nın 3.5K hasar vuruyor olması gerçekten çok saçma. Bunun için ne yapabiliriz? Bunun için şöyle bir yönteme gidelim. Bu item kalsın. Şu da olabilir aslında. Bir şekilde ufaktan bir tanklaşmam lazım. Başka türlü olmayacak. Arkadaşlarım umarım benimle hareket ederler. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biz TF yaparken adam çok slow motion bir şekilde, çok rahat feriz bir şekilde şey yaptı yani. Kuleye vurdu. Bu iki kişinin ölmesine kayboldu ki birisi AD Carry şu an ölmeseydi oyunu bitirebilirdi. Ama wow. AFK kalmış adam. Bugünkü videomuzun, daha doğrusu ilk ve
bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizin desteklerini rica ediyorum. Lütfen abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Oynamak isterseniz hesaplarımı göstermiştim, ekleyebilirsiniz. Oynamamı istediğiniz hero'lar varsa şayet onları da lütfen bana söyleyin. Elimden geldiğince oynamaya çalışayım, size göstermeye çalışayım. Öğrenmek istediğiniz hero'lar olabilir. Muhakkak teşekkürler deyip hoşça kalın diyorum.